Hi anay Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. in sigurado makandidato yana nga maabot nga eleksyon hiton 2022. Ini pahayag han iya abogado kanina. An kampo ni Marcos in maghihimo hin pormal nga anunsyo bahin hiton iya pagkandidato o plano pagkandidato ha pinakamanagmit nga panahon, siring kan Attorney Vic Rodriguez. Hi Rodriguez matuod waray magsumat ano ba nga posisyon o ano ba nga pwesto it pagkakandidatuhan ni Marcos. Hi Marcos nga anak han anay diktador nga hi Ferdinand Marcos in naperdi han iya pagkandidato ka bise presidente kontra kan Vice President Leni Robredo dida han 2016 nga piniliay. Pinaagi hin apiki nga margin nga maabot hin 263,000 botos. Nagprotesta hi Marcos han iya kaperdi didto atubangan han Presidential Electoral Tribunal, pero gin-dismiss ini han mao nga hugpo. Oras alas 6:04. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. Makahusga sila, kala mo perfect. Pero ano ba ang alam nila? Di ka nila kilala. Basta piliin mong maging totoo. Piliin mong maging malaya. Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Piliing maging safe. Social distancing muna tayo. Cheers from Tanduay Select. Drink responsibly. Para han heavy duty hugason, mag-Smart dishwashing paste. Bawat pahid, Smart dishwashing. Smart, linis, solid, Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal han heavy duty sebo ha karaha ngan kaldero. Solid gihapon magtanggal han bakterya. Salit number one an Smart dishwashing paste. Bawat pahid, linis, solid, Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Ito ang tunog ng gamit mong bareta. Kuskus mantsa, kuskus mantsa, kuskus mantsa, kuskus mantsa. Hindi sulit, hirap kasing magtanggal ng mantsa. Ito naman ang tunog ng Champion Blue Bar. Kuskus! Mantsa. Champion Blue Bar. Puting walang bakas ng mantsa. Sulit dahil 18.50 SRP na lang. Puting walang bakas ng mantsa is based on a test using chocolate stain on polyester. Tayo na't maglinis ng sahig, kuminding-kinding tayo mga misis. Kapag kintab ng pag-usapan, dito na tayo sa number one. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Yan ang kintab na tutor, Max, Max, Max. Star Wax, ang number one floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ng tubig, balik kintab ang sahig. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, di amoy gaas. Star Wax ang number one kintab na turangan. Star Wax, ang number one floor wax. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ng lapada ko. Pride Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ng lapada ko. Pride Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. An Joy 1050 Pack. Tubtob kinsenas swak. We, alagad kabitoy na unan-o. An sikreto, guti 25 ka turo, haros kabug-os nga hugason swak. Gutiay nga tubig ighalo ngan paburaon. Wow! Sobrahin ka bura, sobrahin ka epektibo. Guti 25 ka turo, haros kabug-os nga hugason swak. An Joy 1050 Pack, tubtob kinsenas swak. An Joy 1050 Pack, tubtob kinsenas swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 10.50 SRP. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 819. 819. Ang Tunog ng Bayan, ang nangunguna sa balita. Aksyon Radyo. Isyu at komentaryo. Aksyon Radyo. Musika at showbiz. Aksyon Radyo. Sa drama. Aksyon Radyo. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radyo. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. 8:19. 8:19. Waray tinago, waray lipod-lipod, untupay nga paghingaday hin mga himangrawon. Ini an programa nga Bullseye. Waray lingi-lingi kay Bullseye. Aadi an iyo mga kaupod. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi nga masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, wag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man, sariwang hangin sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Maupay nga Miyerkules nga adlaw, aton pagkarusan taramdan, Bullseye ha DYVL AR, Aksyon Radyo. In kakausa niyo ra AR. A, Attorney Abet Hidalgo. R, Rindo Lagonoy. Live ha DYVL 819 kilohertz again. Yana nga adlaw, Miyerkules, petsa 17 ha bulan han Pebrero, February 17, 2021, Ash Wednesday. Ash Wednesday, yeah. Ash Wednesday, attorney. Hala. Oh, so kanina nga aga, alas 6 pa la. Ginunano man an kuan? Ginbiribod la ha Limpoporo. Virtual. Oo, diri, kuan. Oo, kuan gud, didto mismo. Pero diri na ginpabadli sa agtang kay amo ini an mandar, attorney, nagsubay an simbahan han mandar ha mga health authorities, labi na tikang ha IATF, para waray contact. Oo, so waray ko, diri na pwede sa karon. Oo, diri pwede kaptan agtang. Ginbiribod la. Ta kay an siyang papuyraga bala, nadamo, attorney, an abo nga dinak may Alimpoporo. Kay kikita man kon halapad an imo Alimpoporo. Kita ko, kay bata ka Alimpoporo, kay baga kuan na landingan an helicopter. Kay baga, halapad na sarayawan hit kuto. Ay, baga durdamo nga agbunan baga. Higing ka dinak Alimpoporo. Balitaw, komo mga Katoliko, aton ini gintitigamnan yana. Amo ini, attorney, pagtigaman han pagsulod han Kwaresma. Karuyag sidngon, kun Kwaresma, ano ito in English? Lent na ba ito? Amo na, oo. Lent. Oo. Oo. Ngan Kwaresma, 40. Karuyag sidngon, tikang yana. 40 days will be, kuan na, inin Holy Week. Yan. Ngan amo ini liwat nga adlaw an pagtikang han sinisiring puasa. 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 Maaram ka, Karen, didto puasa. Kuan ito, inin dako an health benefits ngayan. Balitaw, ano? Oo. Kahuna naton na di, simiring nga puasa, baga kanan kawarayan gud iton. Oo. Pero kumbaga, religious nga practice naton, pagpuasa, talaga, ginsusunod gud talaga hin mga kalagsan. Nga ngay-an pala simpan nimo, ha aton health, maupay an benepisyo, ano? May benepisyo iton. Basta permi ka la kuno nainom hin tubig. Nainom hin tubig. Ngan diri la ini kasangkayan, puasa parting pagkaon. Puasa ini nga tanan. Nga tanan. Oo. Oo. Ano? Kay sidngon, idi-deny mo iton imo mata, iton baga Yan, it mga tukso. Maglain nga mga kiritaon. Yan, oo. Igdi-deny mo iton imo baba hin mga maglain nga mga yaraknon. Yun. Igdi-deny mo iton imo irong hin maglain nga baga haramuton. Iton, oo. Igdi-deny mo iton imo talinga iton magraot nga baga pamation. Ito. Ngan igdi-deny mo iton imo kalugaringon hin pagkaon nga diri makaraon. Ano nga? Ngalong, wa, sagot. Ngalong, oh, sadto pa, nagpipinuas na. Pero kuan ito kuno kay actually, baga ito naton kuno lawas. Oo. Nagkakada hin kuan, renewal ba? Kun baga, parpalit makina iton sarakyan, magin fla-flushing. Ah, okay, okay. Oo, so, dito. Oo. So, may health benefits ngay-an ito. Amo. So, maupay na ha aton spiritual nga aspeto, physical. Maupay pa physical. Oo. Yan. So, ayaw kamo pag, ano, pag inin, nga diri kamo magpupuasa ba, except kung talaga may-ada kamo mga sakit. Ay, oo, ayaw. Luwad baga pagpirsa, magpipinuasa ka. Pagpuasa, oo. Oo. Pero kung baga, kabataan, diri pa man kuno, kuan. Ay, di pa kuno tirapod. Oo. Ano timba ka turutod? Baga kinikita ko. Ayos na ayos ko nimo. Ano, ah? Ano, ah? Oo. Para ta mamati ni attorney, baga may nakaistorbo niya baga paniplatan. Oo. Kaya para nakikita yan, ah. Oh, kinakaptan ko yan, ah. Kita kami ni nga kagwapo-gwapo anin coffee mug. Ta, kay ito nag-iiring ka ta, attorney. Bangon ito, bangon ito nga ating tagahumay karindo. Oh, ini, ba, igbalyo. Ba, igbalyo tagahumay ito. Kita ka. Oh, it color niya, pan-coffee gud, ha? Correct, oh. Oh, ha? Maupay it kombinasyon katapos, oh. DYVL, Action Radio. Pagapagsuwad nga di gidaw. Bullseye. Puta, di bullseye gud, oh, labi na kung baga bumirik pa, kung bumirik pa. Attorney Abby Tedalgo, Rindo Lagunitas, Action Radio Bullseye. Pagsiring nga di, 6 to 7:30 PM, MWF. Amo ini nga coffee mug it at sinisiring nga matatagam ta man, attorney, para ito magpapadara it ira patigo. Oo. Han aton dinhi sinisiring patigo ni Kuya Rindo, baton ni Attorney Hidalgo. Mahapyod daw karindo, okay daw. Baga, maupay baga hapyoron, no? Baga na, maangay dito nim baga kape nga paborito, attorney. Daw na akon tsaa ako. Oo, oo, nim tsaa. Kagwapo na, no, ha? Oo. Oo. Kuya Rindo. Damo, bala ini igtagahumay, amo ito na ako makinukulban ini. Pero si Waray kanina, attorney, gabot an aton liwat na claim han radyo. Nasiring didi hi kuan, hi Kim. Nakanhi? Oo, nakanhi kuno. Han niya na nga baga Ano nga oras? Kulupay. Baga, waray ka pa igabot kan Kuya Marlo. Sige na. Ah, ngay-an. Oo. Anyway, aton pagkarusa naton taramdan. Bullseye. Kuya Mar, an aton ngay-an kuan, text line, alayon para ha aton mga nakasubaybay yana, ha aton taramdan. Pati gihapon didi yana ha aton Facebook. Kumusta kamo? Hain man kamo nga mga lugar. Salamat it iyo pagsubaybay hini aton taramdan, Bullseye. Ngan, kon baga di kamo yana nakatutok ha 819 kilohertz, kon may-ada kamo mga tuyo, ay la kamo pag-alang, pag-text it aton text line didi ha, kon may-ada kamo Smart, adi kamo ha 0929 2188 778. 0929 2188 778. Ngan kon iton iyo baga kinakaptan yana, Globe, kapten niyo maupay. Pero text kamo ha 0945 442 2515. Yan. Usa pa. Oh, sige. 0945 442 2515. Correct. Oo, correct na correct, Karindo. Correct, correct, ano, oo. Ngan correct, correct an gihapon nga damo it nagkakaaringit yana, attorney. Kay? Grabe, grabehan it traffic, labi na didto ha Tacloban. Ay, agi daw, kay didto ako, agi, Karindo, kay baga kanina, waray makalusot dayon hin tikadi ha, didi ha may kuan. Didi ha may ano ini, iton bag-o nga kalsada. Oo. Oo, kay baga gin-iinayad didto ha may, iton pagtabok ngani tikadto ha Robinson. Oo. Tapos, han maliko ako didto, kuan, may-ada mga truck nga grabe kadagko-dagko. Wala mo lagi, usa ito nakaka-traffic. So, para iton mga nagbibiyahe na, tisulod kamo ha Tacloban, bilin kamo hin agian nga di kamo maura-ura ka traffic. Kay kon magsulsog kamo it Maharlika Highway, agi daw, pastil an Ginoo. Iton di kamo mababalaong. Kay ako nak ini di, attorney. Baga, ugsa ko man ha DYVL, nagtikadi anay kami ha may may Abucay nga area, may Naga-Naga nga area, tikang ha downtown Tacloban. Tapos? Anak ini di, attorney, sumura ako. Sumura ka traffic? Ginsura ko an traffic. Okay daw, kun baga ginsakban ka ni kuan, ni Jobs Lagutan. I Kuya Jobs. Oo. Oh, pero anak ini di, attorney, diri halatang pagsura. Ah, okay. An akon, baga pagkita ko, laba-laba duro an traffic, diri nagkikiwa. So, anak ini diya, ngadi kuno usa nga lane. Ngan ginawas pa kuno usa nga lane. Kinadi na ako han sinisiring nga road shouldering. Okay. Kinadi kan piliw na gud. Tapos baga na-timing la ako. Pagkaubos han ak mga kasurugat, naabante na la ako. Hasta nakapiki kadto an ak nililikuan. Okay. Kahuman ko la didto, tikang na ka-DYVL. Anak ini di, attorney, nagpanunuhot la ako. Mara ka man ak maupay baga manuhot. Ini. Balita mo. Inin, anak ini diya. Pag-abot ko dida ha may Suhot iton didi ha, kuan ka sumuhot, didi ha ligid. Oo. Oo. Ngan pag-abot ko, attorney, dida han usa nga may hardware, dida ha may Utap. Okay. Sumima ako ti patuo. Paglaos ko, an bag-o na karsada. Oo. An sinisiring na nga kuan, bypass road. Oo. Dida na kuan na. Lovers lane, bike lane, bike lane, oo. Dida na kita umagi. Oo. Kay kun sinulsog ako, attorney, han Ako kay sumulsog ako, kita ka, nagkuri ka daw, ano. Adto balita, baga, kay tikadto ha kuan, tikadto ha south, grabe an traffic-traffic. Grabe. Tapos, nananag-ano na, counterflow na. Amo lagi. Amo ito nahitabo kay pa kanina. Diri nagpapakahulat ka. Kay ano man, kay pura-purado na panguli. Balita. Ngan amo ini, attorney, it natatabo. Nga it at gobyerno gihapon yana, pag inapura, di nagkakaarasya. Kitaa ka na la, ho. Nanrereklamo na it mga local government units. Labi na it mga mayor. Kay ini pagtaga-IATF, sobra nga ira baga pag-inapura, diri na-coordinate ngani mga mayors. Mga local government, mga local governments. Oo, lagi, oo. La, particularmente, han ira pag-anunsyo nga pwede na ha GCQ. It mga sinihan. Mga sinihan, mga kuan, no? Ayos na. Pwede na kuno, baga magsurusalin pa para iton mga katawhan. Agi daw, si mga mayor ani daw, Mister IATF. Kay daw baga di kamo nakikig-uristorya anay ha amon. Maaram kamo nga kami it maaram didi ha ubos. Hit nahitatabo. Nga iyo kuno ginsusugad. Natutuyaw kuno nga adi, nagpipinanagang kuno kami didi. Katapos iyo kuno pag-aabrihan. Padi san pa liwat, ini, attorney, amo it nakakatunga yana hiton aton mga kamag-araman ha labaw. An suhestyon han NEDA chief, hi Director General Chua. Oo. Oo, nga siring niya, kinahanglan it bug-os ha Pilipinas. Na ito naton ekonomiya. Oo, kinahanglan ipasirong na ha MGCQ, lugar Modified General Community Quarantine, baga hukal-hukal na ini. Hukalan na. Oo, ngatanan nga parte hiton Pilipinas. Ha usa ka parte, may punto. Pero nag-iba-iba an opinyon, attorney, han mga kamag-araman. Oo. Kay siring iba, ayaw ani kita ito kay delikado. Nasiring hi Chua, an mga miyembro han gabinete ni Pangulo Duterte, kinahanglan na. Kay kinukurian na, mapatay kuno kita hini gutom. Kay makuri na it aton ekonomiya. Pero may-ada usa, attorney, nga suhestyon. Oo. Nga bisan ako, baga inabuyo na ako. Suhestyon ni Congressman Salceda han Albay. Okay. Ekonomista niya, di ba? Oo. Ano niya siring? Ayaw anay kita pag-inapura nga it bug-os ha Pilipinas pahuklan. Kinahanglan lugod it paspasan an pag-roll out, an pagpasarang han bakuna. Unahon anay kuno. Ta kay baga malabo man ito nga bakuna, Kuya Ringo. Amo nga, amo na. Tama ka. Tama ka. Maabot, diri maabot. Maabot, diri maabot. Kay haluyo nga maupay duro an suhestyon ni Congressman Salceda. Oo. Ini nga pagtaga-bakuna, siring pa nimo malabo. Kay nagpurupakdol gihapon. Oo. Nasiring, maabot na, maabot na. Maabot na. Toto, asa nga di lugod. Siguro diri napautang, Karindo. Siguro nasiring cash. Kay ini na, amo na, na-applyan na dinhi, attorney. Kon may kwarta ka, ngan hiton mangurutang ka la. Oo. Priority an may-ada cash. May kwarta, oo, siyempre. O, kita kan mga rikuhanon nga mga nasod. Oo, may-ada dayon. Kay ginpaplastar ra gud ira dolyar, an ira pound, an ira dinar. Nga may-ada na. Oo. Plastar dayon, kuan dayon. Natural. Hatag dayon. Ikaw nga naghihimo, kay kwarta na adi. Handos ka la rugto. Dayon, oo. An puro paruhaton. An Pilipinas, halong, pwede baga makaremedyo ila anay dida. Baga hukad-hukad anay an bursa, ano, oo, baga pa, baga padakbo la an bursa. Takay, waray sulod. Pagsiring baga inuutangan, mapira it imo? Amo gad it an bakon ni. Ano man, it im bayad, nga law nga ikabaraka. Pwede ini nga law, di kami pwede. Pwede masandola anay. Ito na sin. Ano it imo baga garantiya? Oh. Ikabaraka, mabayad ini nga mga lawas. Masiring tag-iba han bakuna. Ay, anay, anay, anay. Hulat, hulat kamo, hulat, hulat. Adi, oh, adi na, una, oh. May mga bayad, adi. Adi, kwarta na. Surusaramong dida. Ini, nasalir na dinhi, attorney, siring pa naton it may kwarta. Karawton ta it realidad, negosyo ini nga pagtagabakuna. Kudos, pati ngani ito nga COVID-19, negosyo. Salit, amo ini it premyo hit paruha aton nga nasod nga kablas. Kinukurian kita. Hin-o nasiring nga kablas it Pilipinas ka? Aw, ngay-an, ano gud kita? The Philippines is a rich country pretending to be poor. Gido, ano? Ha? Siya ba? Oo. The Philippines is a rich country pretending to be poor. Di ba? Amo daw, kay mga ka-level na kita, Ghana, an mga kablas nga nasod ha Africa, Somalia, waray. Kuan balita, actually, may problema gud kita ito naton, kuan, ito naton sistema ba? So, labi na sugad ito yana, baga di na, siguro, hi Presidente Digong, ano, ito ulo yana, baga natuturnaw na liwat. Turnaw gud, attorney, kay kita ka na la, oh, ha? It iba nga mga nasod, focus hira hini pagka-COVID. Nga naano nira nga makaangkat hira han bakuna. Nagpakaangkat na hira han bakuna, aano nira nga mapaspasan iton papambakuna it ira mga mulupyo. Amo it ira nasasagipuan. It Pilipinas, iba it nasasagipuan, salit siring pa nimo, naturnaw gud ulo it presidente kay, oh, adi, agyakan hiya han kanan kuan. Han kanan, ano ini, kanan Amerika, ini nga pagtaga visiting forces agreement. Bayad kamo. Gusto niyo kuno, ipadayon niyo nga VP? Bayad anay kamo. Agi daw kay adi liwat hi Vice President Robredo, baga sinakyan. Nga lang ba, it nga enterada, baga kanan ekstorsyonista iton. Sakay liwat ikaw, Senador Lacson. Lacson, oo. Ba kuno, baga sugad-sugad gihap kuno. Oo, sugad-sugad kuno baga kanan ekstorsyonista iton nga trabaho. Agi daw kay namagting an talinga han presidente. Oh. Kamo kuno, ikaw kuno, kuan, Robredo, abogada ka, maaram kuno ako. Pero pagbasa-basa gad kuno, okay la kuno hi Lacson kay diri kuno abogado. Oh. Pero kuno kamo nga nagsususong kuno, panumdom kuno kamo, hi ako la, amo niya siring, hi ako la, it presidente la. It pwede hini makagbuot kun ano it baga, foreign policy. Oo, parte it foreign policy. Agi daw kay nag-ugro pa, attorney, mga senador. Nagkuruan na, ano, Oo. Siring an Senate President. Mahimbagotbot na. Oo. Senate President Tito Sotto nga dito na siya, Mister President. Lately, hi kuan liwat. Hi Senador Dick Gordon, amo gihapon an pahayag nga ayaw pagsiring nga ikaw la. Ikaw la it magburuot. Pati kuno kami it Senado, kay ada constitution. Amo ngani siring ni Senador Lacson nga, anay daw, Mister President, diri ka abogado. Pero pagbasa ikaw, sirong iton, nagkuan ni Senador Lacson an provision na batakang balaod. Kuanay na gud ini, baga head on, head on. Oo, banggaay na gud ini. Oo. Aba, ikaw it pagbasa ko it constitution, nasiring hi Senador Lacson, nga nag-adto na. Magagway siniguro. Amo ini it nalilisangan yana hit mga lideres it at gobyerno, it at nasod. Salit, an pagka-COVID, napapabay-an lugod, salit nagkakawatak-watak. Bangin naghimo la hin issue para di malimtan ton COVID-19. Saba. Di ba? Kay di ba, amo man ito normal, eh. Baga ngani, baga issue nga baga diri, baga naayos. Typical ito no sa nga issue. Di ba? Para baga ma-divert. Oo, diversionary technique. Siya ba? Di ba? O, di, kita ka, adi pala, baga nagkinaladkad na la tiyan, attorney. Kay di ba nagpagawas siya kulop an desisyon an PET, Presidential Electoral Tribunal, nga pinananaglawasan an mga justices han Supreme Court. Unanimous. Sumiring nga, attorney, unanimous, ano, kuan gud ito. Ngatanan. Ngatanan gud ito. Waray pira, attorney? 15, 15. Hira 15. Nagdesisyon hira. Hira Marcos. Perde ka na. Ay. Ay, narina. Kay perde ka na. Oh. Pero may-ada ako, attorney, nakikita nga baga makulba nga twist. Ako, papareho kita, ano? Ikaw anay, ikaw anay, ikaw anay. Sige na. Di, parong. Oh, parong, parong. Nasiring an kampo ni Marcos. Ayaw kamo pagsiring nga parong. Kay baga la in lamparilla kuno nga baga ginhihinuyop. Oo. Nga kahuna kuno nga parong na. Pero may laga pa ngay-an. May laga pa. Alagad mismo an naghatag, attorney, hin ideya nga may laga pa, mismo taga Malacañang. Ikaw, nag-file hin motion for reconsideration. Yun, amon siring ni Secretary Roque. Oo. Nga ito, inrespetuhan ko Malacañang an desisyon han PEP, han Supreme Court mismo. Inrespetuhan. Pero, hiya mismo naghahatag hin iya, no? Pero, may-ada pa kuno iton chance it kampo ni Marcos. Baga ako pagkita ko, baga may-ada ako, baga Ano it im baga inaabtan? Ay, inaabatan. Oo. Kay baga bangin sa siring nga ikaw, ay, pagkinandito ka presidente, kay wala ka pagdaog hin kuan, ka vice president. Ta kay na, attorney, kay paspas it mga text brigade. Budaw, budaw, budaw. Ginbabahaan niyan, attorney, iton mga radio stations, TV stations, it mga reaksyon kuno ha it kampo ni Marcos nga, "Run, Bongbong, run," baga mga sulod ba ito? Kandidato ka presidente 2022. Ta kay an pagsulod ko dinhi ha Tacloban kay may dalit ako nakita. Ano la? "Run, Sara, run!" Oh, gito. Wala makita eh. Baga nakakakita ka ba? Color green. Oo. At naman. "Run, Sara, run." Katapos it, ada pa gud, attorney, hiton pamilya hit Marcos, it ada Justice Romualdez nga eskina, Justice Romualdez Santo Niño, nga ada nga baga mansion. Ada dida nga sinisiring nga "Run, Sara, run." Yana kuno hi Bongbong. Diri namon Cap Price Mansion, ha? Adto didto. Adto didto lagi. Kay hinga na adto didto. Oo. "Run, Sara, run." Diri didto nira luma nga kuan. Sakop didto mismo compound. Adto didto nabalandra. "Run, Sara, run." Yana kuno hi Bongbong magdesider. Maano man didto? "Run, Bongbong, run," liwat. Oo. Bongbong run, Bongbong run. Oo. Amo ito dida iton kuan, amo ito dida iton baga maisiba. Inin, ito nakikita naton iton politika, politika na ini, diri na ini politika hin mga tawo. Ngay-an? Oo, politika, politika na ito, ito na ada nga mga kilala nga mga tawo, di ba? Diri na ini pagpipili. Iton mga sugad aton, mga ordinaryo nga molupyo. Oo. Di ba? Kundi, kuan na ini, pag-iimposar na ini kun hin-o imo pipilion. Ah, lugar, attorney. An tawo, maruyag madiri. Bahala ka. Adi na, adi na hira. Oo. Hira na it masing mga tawo. Hiyakot ko na niyo, ha? Ako, ako, ha? Ako, ako, ha? Oo. Diri na masiring an mga tawo, inin pagpili kamo. Pag-istorya niyo, oo. Ano iton history hini? Baga maupay inin kuan hini. Oo. Maupay iton baga gawi hini. Ano iton baga kuan, baga inin nabuhat hini, di ba? Sugad. Baga, waray na, waray na ito, di na ito. Tapos, magkakaada issue, kadadamo duron issue nga pwede ilabay yana nga kuan. Waray na ito, attorney. It tawo di naman iton, mga orisyo, di na iton. Tagi kami ma-2,000 kay mabotos kami. Magkakalapit man o magkakalayo, dama ng buong mundo ang tibay ng samahang Pilipino. Tanduay Rum, world's number one rum. Higit 165 years nang nagpapatibay ng samahang Pilipino. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Stay home muna tayo with Tanduay Rum. Drink responsibly. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. May double whitening han papaya extracts ngan vitamin B3. Clinically proven magpabusag in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar Blue. Hindi lang puti, kislap puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kislap puti at banayad pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Hindi lang puti, kislap puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Arangkada na ulit! Pakuwela ngayong bagong taon! MBC Jackpot Runner Max 2021! Manalo sa weekly raffle draws! Libre lang ang sumali! Maglaro lang ng maglaro para ma-meet mo ang minimum score required sa bawat linggo! MBC Jackpot Runner Max 2021! Takbo lang bilang mga paborito mong MBC radio, TV, and social media personalities! MBC Jackpot Runner Max 2021! Tutok lang sa MBC Jackpot Runner Facebook page for more details and information. MBC Jackpot Runner Max 2021! Brought to you by Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Get that bonggang-bonggang hair bounce with Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. DTI Fair Trade Permit Number FTEB-110944 Series of 2020. Para ha bado nga ka-bloom ha hamot, pruwebahan an Charm Fabric Conditioner. Charm FabCon, bangong kumaka-bloom. Charm FabCon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Bado in ka-bloom ha hamot. Charm FabCon, bangong kumaka-bloom. Charm FabCon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Vino, Vino Kulafu! Vino, Vino Kulafu! Inom og Vino Kulafu inig human sa trabaho, makatabang sa pagbawi sa kusog, kusog sa maayong kaugmaon. Galit-on og kakusog nga dili mo atras mabawi ang imong kusog para sa hagit ugma. 12 ng Chinese herbs ang imong masaligan, laban para sa maayong kaugmaon. Vino, Vino Kulafu, kusog sa maayong kaugmaon. Vino, Vino Kulafu. Drink responsibly. Vino Kulafu, lakas sa magandang bukas. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. May double whitening han papaya extracts ngan vitamin B3. Clinically proven magpabusag in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Bullseye! Bongga ka da! Hi Miss Chelsea Fernandez. Chelsea Fernandez. Oo, hi Chelsea Fernandez, ha? Oo, nagdaog ini han Miss Bikini Philippines 2020. Wow, ah. Oo. Congratulations iya. Congratulations. Taga diin ngani inin hi? Taga dinhi ini ha Tacloban City. Ngay-an? Oo. Amo ba? Ano na apelyido ini? Fernandez. Ba, naumangkon ko ini. Umangkon mo ini? No. Oo, ha? Oo. Graduate in mass communication major in broadcasting. Wow, ha? Maupay ini kuhaon nga kuan. Aba, aba. Pwede ni naton kuhaon nga hi Miss Fernandez. Kakan-o ngani ini nga pageant? Yana ini nga kuan, ano, ginhimo ini, yana ano ini. Actually, virtual la daton ira kuan. An contest? Oo, contest, oo. Miss Bikini, karuyag sidngon, sexy ka na. Ay, aba, oo. Mahusay ka pa. Iton mga curves and crevices. Talagang, ano, talagang perfect. Lugar, kumbaga, katurno, kumbaga, nagkuan hin baga, ano ito, baga kahoy. Baga maupay gud an kasapyo, maupay an iya baga kaliha. Oo. Tapos, diri sakang, diri piki. Oh, yun, oo, di ba? Oo, tapos baga an kuan eh, ano ito nga, ano? Coca-Cola body. Yan, oo. Pero diri na kuno kay yana, sugad na kuno ito. So, hi Madam Chelsea, pira it edad ato, may-ada kay di? 21 years old. Bata pa, oo. Bata pa, oo. Oo. So, taga Tacloban ini. Taga Tacloban ini hiya. Ngan ini hiya, Kuya Rindo, di graduate hin, ano na, hin mass comm major in broadcasting. Major in broadcasting, okay. Oo. Nagdaog na ngay-an ini hiya mga kuan, mga paisan-isan, an hadi. Nagdaog na ini hiya, ha? Paisan-isan hin kamaghusayan. Kamaghusayan, oo. Oh, maigo, ano? Oo. Kay nagin reyna na ini ng Aliwan 2018. Aliwan? Aliwan, lugar an didto ini ha Manila. Oo, an aton, an kanan MBC, Manila Broadcasting Company. Oo, aba, di ba? Oo, di ba? Galing iya. Oo, tapos, nag-participate na liwat ini ha Miss Earth. Ayun. Philippines, oo, ha? Oo. Tapos na, kuan niya, na, inin, nakoronahan niya nga Miss Earth Philippines Water 2019. Kay di man na inin harumamay hi Miss Chelsea Villegas. Ano? Fernandez. Kita ka daw iton kuan ito, sige daw. Ay, aba daw. Good man, ano? A face and body that could launch 1,000 ships. Balita, ano? Kan kanay pa ito, kuan? Ha? Linya, kan. A face that could launch 1,000 ships. Wow, ah. Parpareho daw sa nga artista ngani. Han diri pa, sorry. Laspag na sa siring kagunta. Ay, sorry, sorry. Iba, pero pareho gud, oh. Pero iba it iya beauty. Kita daw to. Talaga, beauty, beauty, no? Oo. Beauty and brains, ha? Aha. Beauty, brains, and body. Talaga, siring pa man, bongga ka, day, ha? Oo, three Ds. Sikat talaga. Sikat. Bongga ka, day. Congratulations, iha. Oh, amo ini ito mga kan Miss Chelsea Fernandez han Tacloban City. Oo. Unta, magdamo pa it pareho ha imo. Oo. May your tribe increase. May your tribe increase. Ngan sikat gihapon, diri pa la maya, pagtutukal pa la, attorney, ni Madam Florina Nicanor. Uy. Han Sitio Caloogan, San Jose, Tacloban, han San Jose, Palo, Leyte. Nag-claim hi attorney han iya nadag-an nga radyo. Courtesy ni Engineer Dennis Igmin. Igmin. Oo. Engineer, nag-claim, di pa la maya hi Ma'am Florina Nicanor. Usa pa kuno ini ka truck, Karindo. Aw, ngay-an, ha? Oo, usa pa ini ka truck. Oo. Intawon ni Ma'am Florina, nagtalaba gud ngadi kay itam karsada ngadi niya, naghininayad malagay. Ba daw, o, to ka. Pero sige la, sige la, kuan la kita na, ano ini iton sakripisyo. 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 Ay la, kay ito ni Valentina, may gap kamo chance pagdaog gihapon ni tatong patigo. Anak sapatos, Karindo, nga tag 60 mil, oho, kay nakuan na, nalutakan. Ay, ba daw, iton, kaw, nakuno dit nadudultan it lagay. Lagay. Ay, maupay nga gab-i taton nakasubaybay na ha Facebook. Labi na didi kan June 5, siring pa niya, watching from Burauen, happy listening kan Eliseo Soledad. Amo gihapon didi kan Rose Ann Magdua Solar, maupay nga kulop ngada iyo, Theny Vivandor Colinares, maupay nga kulop kay rin Attorney Abet. Hi Espoda Lesiram, maupay nga kagab-ihon, mga kuya. Oy, Kuya Chris. Good evening, Kuya Rindy, Attorney Abet. Good evening gihapon hiton ngatanan nga mga Eagles. Hi Espoda Licera, maupay nga gab-i kan Attorney Pax Pascua. Mama ni Prince Renzo Severino Fabella, maupay nga gab-i, Bullseye. Hyumik Esquivel, maupay nga gab-i, Kuya Rindo ag Attorney Abet. Listening, watching live ha San Pedro, Tunga, Leyte. Thank you. Hi Ricardo Docena, diehard listener from Guiuan. Good eve, mga ka-Bullseye. Hi ex-Senator Bongbong Marcos is a perfect tandem ni Donald Trump. Diri maaram kon marawat kaperdihan. Ma-file pa hin apela. Bisan may desisyon an PET nga ibasura iya protesta, hulaton na la niya for his political redemption in 2022. TY po. Tapos, kandidato na la liwat. Amo na. Oo, siring ni kuan. Bangin hira na ni Sara Duterte magtatandem. Iya, kita ato na baga magpalupig hira. Hi Yax Padriguez, good eve, Attorney Abet ngan Kuya Rindo. Always watching from Barangay Campoyong, Guiuan, Eastern Samar. Mama ni Lara Mel de Leon, maupay nga gab-i, Pilipinas. Labi na gud ini nga mga guwapo nga mga anchor. Kuya Rindo, Attorney Abet. Salamat, salamat. Mahusay iyo cup. Oo, di nga maga. O, ikaw, baraka, kay magpadara ka ngani hin patigo ngadi, magkakaada ka iton. Nasiring hi attorney, mamay-ada ngani kuno hiton, diri na gud kuno ma-abroad. Ayos ka, ha? Watching from Singapore with love. Oo. Ano kuno nakaka-sad ha aton kasi tanan ginhihimo nga negosyo. Ngadi ha Singapore, free it vaccine. Correct. Kon pwede la hakoton ngadi it mga waray barayad. Siring tawo ni Lara. Hi Miguel Sablamati, maupay nga gab-i mga kuya. Hi Barbs Eliboy Hinitia Barbo, maupay nga gab-i mga ka-Bullseye. Shout out ak hiton mga Barbo, Hinitia, Anua, Aguhayan, ngadi gihapon kan Nanay Lucy, Itay Anling, ak mga bugto nga tanan from Eliboy Barbo ni Porlos, Eastern Samar. Salamat, mga ka-Bullseye. Siring pa niya, shout out ako ngada ha ak mga friends, sira Maringan Domingo, hi Miss Virgo, hi, hala ba di na utod? Oo. Baman hi Miguel Sablamante, maupay ka, mga ka-Bullseye, maupay nga gab-i ha iyo mga idol. Shout out sa mga taga kabaryo ko ha Barangay Burset. Yan. Baman hi Maribel Mendigo, maupay nga gab-i, watching live, mga kuya, AR. Pa-greet gad la ko tak mga kag-anak ha Barangay Ada, Tanauan, Leyte. Kana Tatay Boy ngan Mama Gina, maupay nga pamati ngan ingat kamo dida. Permi, labi na yana nga mauran na liwat ngan sugad man ngadi ha Bariso. Kanda at Ate Demna. Baman hi Miguel, namamati kayo from Cavite. Cavite City. Hi Betchay Bobares, good evening daw po. Yan, pero sige. Ka Rindo, baga naantig ako hadton yakan ni General Antonio Luna. Nga ano niya baga yakan? Ano ba ang gusto nyo? Negosyo o kalayaan? Ano ito linya, ha? Oo. Ano gusto nyo? Negosyo o kalayaan? Di ba? Takay kaya na kay puro na negosyo ka rin. Oo. Amo to, di ba? Naghihinang to nagbasa. Oh, hi kuan. Negosyo kuno. Oo, Singapore. Di ba? Balitaw, kamatuoran la. Libre kuno Singapore. O, nakita ako ito. Nakaka-feel ba ako yana, ah? Hi Lara Mel de Leon, nagsiring ito. Oh, nakaka-feel ba ako yana, ah? Nga baga iton ginpapaurog hiton kuan naton, iton negosyo. Negosyante. Balitaw. Diri iton tawo. Actually, maupay gad kunta kon iton negosyo naton, ano, naka-focus mismo ngadto iton mga tawo. Di ba? Diri iton tawo iton ninegosyohon. Di ba? Baga inin, siguro, maupay ini, ano, maupay ini magbasa kita naton history. Diri la kita medyo magin kuan, magin tawag hini iton mga pikon ba? Oo, oo, oo. Kay iton iba, kaudgan iton iba, baga napipikon hini nga mga oristorya. Kay kuan naton, siguro mas maupay kay kita ka iton South Korea ka rin. Inuna nira mga tawo. Inuna nira mga parauma. Tinuod. Oo. Salit? South Korea is a, before, a very rural country. Ay, Jesus, oo, Ginoo ko. Harayo ito na. Nakadto la ngani, nakadto ngani kita ito, di ba? Nanunumdom ka daton PEFTOK. Ang Philippine Expeditionary Force to Korea, han away han North ngan South Korea, di ba? Panahon ni Fidel Ramos. Panahon ni Fidel Ramos ito. Oh, panahon ni Ninoy Aquino. Kay nakadto hiya ito. Oo, nag-cover adto hiya. Nag-cover hiya ito. Oo. Yana, ano hira? Ano kita? Di ba? Okay. Malaysia, very rural gihapon ka rin. Ha? Yana, ano hira? Ano kita? Di ba? Thailand. Oh. Yana, ano hira? Ano kita? Baga pagkita ko, inin, pwede na siguro, baga birikon an tuman. Ito na aton sistema ba? Okay, kumbaga, ha radyo pa, detuned. Oo, di ba? Oo. Oo, amo ito na akon baga napapansin. Kay baga puro na la, kuan, puro na la inin negosyo ba? Negosyo, negosyo, negosyo. Tinuod, tinuod. Oo. Pati iton bakuna, gininegosyo. Okay, amo ko dito. Amo na sising kani attorney, realidad ini. Negosyo ini. Pero kun amo ito pairalon naton, ano? Waray may tatabo nga kaupayan, labi na para taon iton, actually, kaon gad aton sosyedad, ano? Pinangungurian, labot na la pakabuhi, pati nin pag-avail nga pagtaga bakuna. Oo. Naghunahuna hira, mangangadto ba kami or diri? Kay ano, it ira hunahuna, oh, sige, adi nin nga mga bakuna. Pero, hiray naman iton mapatusok. Mapatusok ngan it kinukulba naton hiton kadam-an, ano, kay, siyempre, it may mga kwarta, amo it baga magpapakaapos, baga pagdirekta pagpalit. Ta kay nakikita man naton nga it gobyerno, kinukurian gud talaga pag-purchase o pagpalit hini, nga may ginsupresente. Oh, para ngatanan, ha? Para aton ngatanan. Good for every all. Unlike hiton iba nga mga nasod, parot Canada, parot Singapore, iba nga mga rikong mga nasod nga, an ira ginpalit, attorney, sobra pa it ira panginahanglan. Oo, take note, kasangkayan. Sobra-sobra pa. Sobra-sobra pa. Oo. Samantala kita, kulang-kulangan para baga nagkukurugan, ini babarabhin anay, para ba iton sura, karindo, di ba? Oo. It mga pobre nga mga, ano, an sura intalon kay kuan la, inin usa la nga, ano ini, usa la nga inin pinirito nga budo. Da kay, ta kay 12 an kuan anak. Oo. Tatay, nanay pa. Oo. Oo, ginhigtan, tapos kadabot nga iton kuan, iton lamisa. Gininabog-abog la. Oo, abog-abog. Ikaw naman, oh, timo. Oh, pero ikaw naman. Natatabo ito, attorney, nga. Oo. Sigon ta usa nga isda, gintuturungan ito. Tinuod ito. Gindadamo na la kan-on, di ba? Kan-on, oo. Kuan na la. Uy, sus, karin doon hadto, nangangampanya ako, baga nakatuok-tuok kada kuan tuman. Dinhi may dagami ba? Oo. May nasudlan ako nga balay nga baga pipito an, pito or walo adto an anak intalon kay baga hagdan nagkukurugan, tatay, nanay. Tapos an ira sura. Ano man? An kuan, ano ito, noodles? Nga ginsabwan hin usa ka galon. Ah, man. Ay, grabe, oh, balitaw. As in, ha? Oo. Amo iton pinananagan, amo iton pinananagan hin tag 2,000 kada, ano, kada pagbubutas. Well. Kada pag-eleksyon. Ha? Amo inin, baga, nakukuan gad ako, siring ko, ini, ano ka, kay ano nga, iton iba naton nga mga politiko, nailob hin sugad hito nga sistema hin pamumulitika ba? Negosyo, negosyo karin do. Good eve, Kuya Rindo, Attorney Abet. Iyo ngani pagtampo ni Bongbong ngan hi Inday Sara. Oh. It gawas iton, Bong Saran. Ha, ha, ha. From Maslog, always listening, Bullseye. Bangin Sarabong. Alagad Bong Saran, mga aton libong ini. Makarit ka gud, ah. Ayos ka. Pero, anyway, ito, ano, baga, siguro, ginsusubad ni Sara Duterte an style ni Airpods. Di ba? Inin kinahanglan makita na niya kung talaga iton playing field. Pwede ako baga mag-ano, magmulay didto. Oo. Di ba? Kay siyempre, ako, pagkita ko kay Presidente Duterte, kuan, wise siya pag-abot han, ano, politika. Ah, sobra pa. Sobra pang kawais. Wise, oo. Oh, kumbaga, aton gulang. Kinahanglan, oo. Magulang. Gulang gud. Oo. Oo, di ba? Amo ito nakikita ko nga iya nga style. Oo. Kay siyempre, di gud mapaperde nga mga lawas. Good eve, Kuya Rindo, Attorney Abet. Maupay unta kon may kumandidato ka governor nga Romualdez. Then may kumandidato ka mayor nga Petilla, Tacloban. Para hisabtan kon hin-o gud it political kingpin ha Leyte. Thanks han pagbasa. Actually, diri pwede kumandidato an Petilla, Tacloban. Kay diri ra residente dinhi. Correct. Ngan it Tacloban, diri sakop hiton Leyte ha politika nga kuan, nga aspeto. Pantag, oo. Oo. Kay amo ngani nga kuan hira, nag-declare hin independence. Oo. Kay nadiri ra man under iton mga Petilla dinhi ha Leyte. Nga para kon bulok adto nga move, attorney. Oo, oo, bulok adto nga move nga an Tacloban nagkuan, bumulag han Leyte. Oo. Sayop adto nga political nga kiwa. Kuan, oo. Oo. That is a wrongful gambit. Eh, so, sobra hin ka sayop. Kita ka, oo. Di na hira nakakadiskarte. Oo. Confined daw la hira Tacloban. Tacloban la. Oo, waray na hira kuan. Oo. So, di nira makakaporma. Kumbaga, ginsulod nira kalugaringon, ha usa nga drum. Yun, oo, lugar, mga nagtiil nira kalugaringon. Di na nakakakilos hin tuhay. Ay. Hi Merly Fuentes Mercado, Kuya Rindo, Attorney Abet, shout out ako, mga taga Marupangdan, Daram, Samar, mga Mulito. Ba man didi hi Eliema Daklag, Evelyn, good eve, mga AR, ngan mga guwapo. God bless from Baby Daklag, han Lawaan, Eastern Samar. Puwera buyag. Puwera buyag. Maupay nga gab-i ha iyo nga duha. Mga sir, adi kami namamati ha iyo, permi ha Barangay Anibong, han Julita, Leyte. Uy, kumusta kamo dida, mga taga Julita? Kumusta dida hi Mayor dida? Ha? Yeah, Julita, Leyte. Oo. Kuya, greet ko hira Apple kan Marlin, kan Marian, kan Vanessa, kan Junjun, kan Banaog, kan Dupax, kan Romy, kan Alana, kan Fernan, kan Marlon, kan Josephine Lumbre from Judy Antuado. Amo ito na aton kuan ini. Hi Elvis Anthony, good eve, Kuya Rindo ug Attorney Abet. Hamon Capoocan, tikadi ha Ormoc, makuri man lagi ha pagsulod. Tikadi ha Tacloban, baga di man duro. Mag-iba it protocol nga ginsusunod. An parte liwat ha Tibac, Santa Fe nga bumigay an flood control, okay, amo ngay-an bumaha han last week. Hin-o an answerable hadto nga project? Ma-EDSA anniversary na liwat, moral lesson hadto. Wikal, pamati ko di pa masyado nga full democracy it at nasyon. Tama ba? Salamat. Bullseye. Ano, ha? Oh. Good evening nga duha, mga kuya, mapauring ak kanina. It pagharani kan misis, hit kaagahon, bawal ba ito? Basta kay, malalaban natin, may-ada adlaw, Friday, amo sisi nga nagpupuasa itong, puasa, oh, itong tao. Sige. Good evening, mga kuya, pangaon kita tamsura, utan na karubasa, hinatukan tas lawlaw. Attorney, ano? Kaiha ko na waray makakakaon utan na karubasa. Ha? Maiha na. Tikang mag-pandemic, pamati ko, nakausa pa la ak makakaon hin karubasa nga utan. May tanom iton karubasa didto, taga Kambot kon baga, kuan, baga namumunga na. Ako it ak ayon hit karubasa nga kautan, attorney, hinatukan. Pero okay la kito ginisa, inin linapwahan, hinatukan lagi. Oo, marasa ito. It ak ayon hito, attorney, hinatukan nga damo it lasuna. Ito. Marasa ko ito. Attorney, ngan Kuya Rindo, upay gab-i ha iyo nga duha, an binahaan nga diha Santa Fe, diri papreho an panhatag han relief. Diri kuno papreho panhatag han relief. Ba daw, ano? Actually, kuan na ini, this is a perennial problem, eh. Pag-abot hin mga sugad dito, di ba? Oo. Kay nakuan ko, na-exercise ko din nira mga choice iton nanahatag, di ba? Amo ini iton na usa nga batasan naton nga kinahanglan wad-on ta kari. Balita, no? Oo. Balita. Iton mga leader ba nga sugad hini, inin, amo iton iyo leader nga ginpipili tungod nga nakarawat man kamo hin kuan, hin kwarta pag-aabot hin binoto sa salit, ayaw kita pagreklamo. Di na la ak masumpay. Good eve, kuya. Mapakiana gad la ko kon katukwaw ba yana kay nagpatay dayon amon mga manok. One day la. Tuod, attorney. Ako, ana, may-ada ako bag-o nga hangsad nga, kuan, nga ugang. Pito an iya piso. Budoy, tulo na la it nabilin. Kay? Pamati ko, katukwaw ada. Posible, posible, oo. Kay na ako la didto dumaraga, haroy, nagrungkoy. Patay gihap, may-ada ko sunoy. Purbida, attorney, kumita kanak sunoy nga an iya surang, kaupay-upayan, gringgiting nga. Diri single. Bagan kanan kahadi. Oo nga, korona gud. Korona, oo. Diri la kay usa ka row ba. Damo. Kuan, oo, bagan, oo, nakita na ko ito. Patay. Patay, pats liwat. Mao la siya. Sus, kay nanumdum ako adto didto, ako, guna namon adto, mga manok nga kadamo-damoan hadto. Agian hin tukwaw karin, no? Basta kay gab-i nahilagatak na la. Luoy ako ito na akon lolo, hi Tatay Baker. Good eve, Kuya Rindo, attorney. Nakabati ngani ak ha iyo. Nanunumdum ako. Nanunumdum ko hin pusong-pusong. Ayaw gad, kani gad kay mga pusong. Ate Kuya Arnel, amat pusong nga do. Nga ni congressman. Ano, magadi na kami turon niyo. Ano, gadaw lang. Ura-ura, magdaw. Inuupod la namon kamo hin patawa. Tungod nga nadiri kami nga magpipinangirit kamo ba? Gab-i, mamamati pa kamo radyo, ginginirit kamo. Para kamo itang programa ni Attorney, ano, kuwan siguro ka, makahabol kamo nga may-ada kami mga sitwasyon ba na, mga patawa naman. O nga, it topic ba, it am istoryahon didi, although may mga serious, ano, mga kuwan gud, mga seryoso nga mga himangrawon. Para kamo makarelate, gibubuhat namo ito. Kay kung magpinangisog la kami pirmi dinhi, parumdom, makuri na it kabutang. Stressful na it kinabuhi naton. Stress pa kamo kung pinangisog kami dinhi. Thank you, balit nga pagsubaybay, ha? Good evening, mga idol. Makita ko hin happy birthday kan Jelma Idos han Kansiboy, Burauen. Garing tikang ini kan iya lover boy, han Palo, lover boy, ha? Ikaw, ha? Lover boy. Hi Ramil Kabilik, oy, maupay nga gab-i ha iyo nga duha. Shout out it mga taga Barangay Katoogan, Santa Fe, Leyte. Good evening, Kabulsay, Kuya Rindo ngan attorney. Adi kami nagpipinanmati. Yana ha iyo, bisan puro pukpok ta la amon transistor. Pirit kami namamati iyo programa. Adi kami, Barangay Abaca, salit pagbasa. Uy, basta tumigo ka dito. Oh, niyan. Niyan, attorney. Makakaadi han chance. Oo. Niyan, ha? Oo, oras, 2 minutos ug sa mag-alas 7 gab-i, pahinumdumanay. Bullseye! Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang Pride ko. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, 'wag ka nang lonely dahil may New Coke Kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Tastes better. Try the new Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Para ha bado nga ka-bloom ha hamot, pruwebahan an Charm Fabric Conditioner. Charm Fabcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fabcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Bado in ka-bloom ha hamot. Charm Fabcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fabcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Kamay hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na. Yay! Germ ako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe! Make every wash a safe wash with Safeguard. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. DYVL Aksyon Radyo. Newscast. Newscast. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Make every wash a safe wash with Safeguard. Inusangok man an ha Muntinlupa amo in nagpawaray sala kan Senadora Leila de Lima han usa han tulo nga mga kaso parte illegal drugs nga iya naatubang pero waray abuyon hi De Lima han iya hangyo nga han iya ikaduha nga kaso, dabi an anay bodyguard Ronnie Dayan. An ruling iginpagawas pira ka adlaw ugsa hi De Lima magtigaman han 4 na ngay-a ka tuig nga kapreso ha Philippine National Police Headquarters sa Campo Crame. An duha pa nga mga kaso nga pending yana kontra kan De Lima nga siring hin iya porma la iton hinimo-himo, in mismo politika la ito. An Muntinlupa Regional Trial Court Branch 205 Judge Lizelle Aquitan kanina nagpagawas han duha nga ruling parte hin demurrer iginpasaka ni De Lima. Iton demurrer usa ini nga motion para i-dismiss it kaso mahitungod it kahukal hin ebidensya. Hi Aquitan naghatag han o naglarang hin paghatag kan De Lima hadton demurrer to evidence han kaso dabi kan Jad Dera nga kuno hi Caudera amo nagpapalakat han illegal drug trade ha Bilibid kaupod kan De Lima. Pero an prosecution nag-alegar nga hi Caudera kinmarawat hin salapi tikang han convicted drug lord nga Peter Co ha ngaran ni De Lima. Pero an korte waray kumita han koneksyon ha butnga ni Dera ngan ni De Lima. Oras, alas 7:03. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Make every wash a safe wash with Safeguard. Para han heavy duty hugason, mag-Smart dishwashing paste. Bawat bahin, Smart dishwashing. Smart, linis, solid, Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. May double tanggaling formula. Solid magtanggal han heavy duty sebo ha karaha ngan kaldero. Solid gihapon magtanggal han bakterya. Salit number one an Smart dishwashing paste. Bawat pahid linis, solid, Smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Arangkada na ulit! Pakuwela ngayong bagong taon! MBC Jackpot Runner Max 2021! Manalo sa weekly raffle draws! Libre lang ang sumali! Maglaro lang ng maglaro para ma-meet mo ang minimum score required sa bawat linggo! MBC Jackpot Runner Max 2021! Takbo lang bilang mga paborito mong MBC radio, TV, and social media personalities! MBC Jackpot Runner Max 2021! Tutok lang sa MBC Jackpot Runner Facebook page for more details and information. MBC Jackpot Runner Max 2021! Brought to you by Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Get that bonggang-bonggang hair bounce with Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. DTI Fair Trade Permit Number FTEB-110944 Series of 2020. Boom Papaya, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. May double whitening han papaya extracts ngan vitamin B3. Clinically proven magpabusag in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, White Rose Papaya, yeah, yeah, yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Panahon yana han panapon. May panapon liwat ha balay nga diri la nahisasabutan. Dala han sponge nga pwede an hurugpuan han bilyon-bilyon nga germs nga posible manapon liwat han mga pinangangaonan. Likayi an panapon. An Philippine Society of Microbiologists nirekomenda an Joy Antibac with Power of Safeguard. Nagwawara 99.9% han germs ha sponge. Para diri makatapon ha pangaonan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Likay hin germs, likay han sakit. Mag-Joy Antibac para diri makatapon han pangaon. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kislap puti. Pag nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kislap puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Hindi lang puti, kislap puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. DYVL, Voice of Leyte, Aksyon Radyo. Bullseye! Ang pag-ibig ay sadyang ganyan, tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam, basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man, mga paliwanag mo'y di na kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Ay, pastilan, maging sino ka man. Alas 7:08 na aton taramdan, bullseye para iton aton mga sangkay nakasubaybay hini, labi na aton damo na text ni attorney, nagpipinakiana an aton patigo. Oo, it iyo pagtigo, ipadara ngadto hini nga number, ha. Adi nga number, amo la it iyo paparadan it iyo tigo. 0931-970-2888. Yan. Sa amin nga number, ha. Madagmit ma-memorize. Madagmit ma-memorize kay tulo nga otso it katapusan. 0931-970-2888. Yan, sa amin. 970-2888. Yan, amo it iyo. Didto la niyo papadara an iyo tigo han patigo ni Kuya Rindo, baton ni Attorney Hidalgo. Ano man an tigo yana, patigo yana, Kuya Rindo? An patigo yana nga padara liwat ni Samoy Kotihar han Barangay San Roque, Santa Fe, Leyte, nasiring, attorney. Natawo, waray igin-anak. Igin-anak, waray matawo. Baga kuan man ito, baga sarantupon ito. Sarantupon, ha? Sarantupon. Sarantupon ito, ay, ha? Oo. Pero, tatagan ta, attorney, hini gayon ta aton mamarati nga magkaada gud nira an chance makadaog han radyo. Oo, clue. Oo, an radyo gud nga. Kanina an gin-claim ni kuan, ni Flora. Ni Flora, oh, Flora. Oo. Flora. Oo, so, sige. So, it clue ini, siring pa naton han una, baga lipuro na hiya. Lipuro na. Diri malison. Baga, diri gud hiya baga lison. Oo. Wala, malidong. Malidong hiya, malidong. Oo. Okay, may-ada na kamo ito ni diya. Oo, kun ano ito, ano, ha? Oo. Sige, padara la kamo. Gudi, mga kuya, ano ba ini nga pag-unuran? Baga sobra na adi, pa gud kami, adi pa gud kami huron yana, mahangin pa gud ngadi. Amo gud kay baga may-ada kuno bagyo nakasulod na Philippine Area of Responsibility. Agi daw, attorney, ano, kanina, nagda-drive ako, Kuya Rindo. Oo. Didto may banda, ano, didto may banda hinin mga Lawaan area, ano, didto may banda Eastern Samar. Eastern Samar. Oo. Nakita ko, masirom-sirom ini nga dinhi ha Leyte. Lugar baga kalangitan. Oo, kalangitan. Oo. Didto, baga medyo okay pa. Pag-abot ko na dida may kuan, lagpasay han, harani na Basay, ano. Adto na didto, tumikang na an uran. Agi daw, ano. So, may-ada maraot nga tiyempo ngay-an. Oo. Gudi, mga kuya, greet ko la hira tatay, mama, akon mga bugto, akon mga umangkon, amo la, kuya, hi Dangdang po ini. Salamat han pagbasa. Adi pa. Good eve, mga attorney, ah. Mga attorney, ah, upod na kita. Ini namon radyo, nagloloko. Oo. Aw, maaram ka, okay la ito it radyo it magloko. Ayaw la kamo. Basta pamati la kamo iton patigo ni Kuya Rindo. Oo, may remedyo. May remedyo. Matatagan kamo. Okay la ito it radyo magloko. Oo. Pabay iton. Basta diri la kamo asay magloko. Ayaw la kamo. Hi Brian Katan, maupay nga gab-i ha iyo nga duha. Alayon, greet ako bug-os nga pamilya Katan, ha kan Ramos, Malaguicay, Ormoc City, nga namamati ha iyo programa Bullseye. Good eve, mga kuya, it politics, pakabuhi na ito hit mga Marcos. Parehas ito hit mga Tan nga diha Samar. Oy, ini na, diri ni amon kuan ha. Tikang ini kan 4449, ha? Oo. Hi Angeline Valle Medino, La Chica, maupay nga gab-i ha iyo nga duha. Kuya Rindo, Attorney Abit, shout out naman ako. hiton Medino, ha Sirab, Dagami, Leyte. Watching from Quezon City. May-ada ak mga kilala nga mga Medino family, ada dida ha barangay, ada iton ka kuan, Dagami. Amo, Dagami di. Mga Dagami. Dagami, o, Dagami, kuno. Baliri ada adto. Adi ha Sirab liwat. O, Sirab, o. Good evening, mga gwapo. An suki niyo, pakibati gala kami hira man pakantara. Angel, Christine Mario ngan Kadaragan ngan hira Vilma Lacambra, Bikay Boy Baysa ngan Santa Rita, Santa Rita, Samar. Hi Lola Lydia po, habihan ni ini kada gab-i ak namamati ha iyo, TY, ha pagbasa. God bless. Salamat. Sana tumagal pa ang programa niyo. Nakakaaliw kamo nga duha. Wow. Nakakaaliw. Michael Go Jr., maupay nga gab-i, Kuya Rin, Attorney Abit. Kumusta kamo? Greet ko la ngadi ha balay kanda Papa nga pirmi namamati ha iyo programa. Salamat. Mga ka-Bullseye, pa-shout out hit Toribio family han Jaro, Leyte. Hi Ronnie Villaflores, mahangin liwat yana didi ha Catarman, Northern Samar. Ba, mahangin gihapon didto, attorney. Oo. Pero magsiring ka ngani, attorney, nga mahangin, baga diri maupay, ano? May sino nga ito, mahangin ka man. Pero actually, ito nga terminolohiya nga mahangin, more on Tagalog ito. Oh, ito? Oo, napaka, ang hangin mo. Ang hangin mo, yan, di ba? Abay, ikaw, eh, napakahangin mo, eh. So, baga na-adapt na ito nga mahangin. Na-adapt na ito. Kay siyempre, kay nakadto gud kita pirmi Manila ba daw, di ba? Tayo ay nagpupunta sa Manila, di ba? O, pag tayo ay nasa Manila, kay pagdating sa Leyte, kay kuan na tayo, Tagalog na tayo. Di ba? Pagkitalabok, pagkitalabok la San Juanico ba? San Juanico, oo, oo. Dito ko lang inilagay. Sino kayang nag-agkay? Dito ko lang inilagay, ah. Sino kaya nag-uliskay dito? Oy, Yonan Manuel Dagohoy, pa-shout out, kuya, han mga probationers han Borongan City, han pag-abri hin Lakbay Tanim at Kalinga nga igin-partnership han Eagles Balyuan Club. Oy, wow, maupay nga gabi dayo, ha? Eagles, ha? Eagles yan, ha? Eagles, oo. Eagles soar high. Yan. Di ba? Pero maaram ka, iton Philippine Eagle, ano? An pinakadako da ito nga tamsi ha bug-os nga kalibutan. Mamay, ano? Kay mas durudako pa ito, mas durudako pa ito han kuan, American Eagle, an bald, oo, mas durudako pa ito. Oo, ito naton Philippine Eagle. Ito wingspan niya, pira? Hala, pa, attorney, kay nadalagan mga 8 metros hunado pa na, 4 by 4 ito. Oo. 4 by 4. 4 nga tanan, left, right, na otso. Ngan kahusay kon nalupad, ano? Sus, baga mo na surgod nga. Oo. Na, kumbaga, manugbanog, nauntatayaw. Nauntatayaw gud. Ngan base iton record, attorney, iton ha history, ngan ha, ano, data nga na-gather ha, kuan, ha record. An pinakasiyagod ngay-an nga sighting ha Pilipinas han eagle, dida pa ra ha Samar. Yes. Dinhi ha Leyte may-ada. Oo, diri ha Mindanao, actually. Diri Mindanao, oo. Dinhi ha, ito, may-ada. Hasta yana, may-ada pa ito dinhi. Lagi. So, para ta mamati dida, ayaw niyo paglinabuti ito nga mga agila, kay mauubos ito. Oo. Ngan ito, maaram ka, nanumdom ka, Karindo, an pagkaada naton hin independence. Oo. What is the national bird of the Philippines? Maya. Maya. Kaya man, di ba? Maya. What is the national house of the Philippines? Nipa hut. Good day, mga idol. Iton ginpipinasamwak hiton mga taga-BFAR, yes, diri natuod hito. Ito gud nga nasiring nga waray na isda iton aton kadagatan. Ano it ira ginbasihan? Actually, di gad ito literal nga siring waray. Posible. Nagtitikaubos. O, titikaubos. Oo. Tungod nga pati ito naton mga kabakhawan, ayun, ginhihimo nga fish pond. Amo na, amo na, oo, oo. Tapos ito it bakhaw, ginhimo nga sungo. Oo, gisusunghaw mga bakery. Ngan usa pa, iton pagpinanlabay niyo ito nga badil, an huna ko ito nga badil nga ato la ha dagat, pati man ngayan ha Katunaan, may badil. Oo. Nakakaguba ito, ito naton coral reefs. Iton coral reefs, ada dida nananagkuan, nananagbunay iton iba nga mga isda. Iton mga tawag ito nga mga isda, mga demersal fishes. Ito na ada iton mga kuan ba, mga bato didto ilarom. Oo, oo. Sugad iton lapu-lapu, iton mga Kon babadilon. Ay, da kay human iton. Tapos may-ada pa usa nga pangisda. Ano pa nga klase? Iton kuan, iton sinisiring nga hulbot-hulbot, Karindo. Hulbot. Bawal na ito, bawal gud iton ura-ura. Oo. It hulbot-hulbot, Ginbabayo iton kuan, iton coral, iton mga corals ba? Para magkagawas iton mga isda, magkadadakop. Tapos iton kuan hito, iton net hito nira. Tubtob ngadto ha salan. Oo, nga ginuukay. Ginuukay yung Ay, ama daw, grabe nga destroso. Grabe nga destroso balitaw. Yana kita naabat. Actually, sumiring ngani iton BFAR nga nawawarayan na kita isda. Tuod na la kamo. Oo, oo. Di gad ito karon sidngon nga waray na kita isda. Oo, nawawarayan na. An hadto, maaram kamo, an butanding na kuan, na kaniha Leyte, ano, Carigara Bay. Di ka na iton makita ngan yana kay ano. Mamay, ano? Waray naman isda. Nagbabadil man. Oo. Di, iton butanding, kuan man siya. Ano pa ito? Plankton, dito na kinakaon, o, mga kuan la, mga sea plants, o, mga tawag ito, mga lusay. Oo, lusay, oo. Didto ha Sorsogon, di ba? Didto ha Bulan, di, may dati ito kuan. Ha kuan, ha may Bulan, ha may Bulan, Sorsogon. Nabalik na an butanding ngadto. Kay ano? Kay hira, waray naman hira didto mga illegal fishing. Ginalagaan na nira didto. Amo ngani ito nakon, usa nga challenge ito naton mga kongresista, Karindo. Dinhi ha, nga dinhi ha ano, kuan. Ano it baga challenge ha ira na gud? Baga, paghimo daw kamo hin baga maupay nga baga proyekto dida aton Leyte nga maprotektar ito naton, iton Carigara Bay. Carigara Bay is one of the richest fishing ground in the Philippines. Hadto. Yana, ambot kon ano na. Pero kay di gat mawawara, attorney, nga mga badil. Kay pag-eeleksyon, it binadilay nga to. It mga promotor, agi, kay mga dagko pa gud nga mga puro panmadil. Kuya Rindo, attorney, pa-shout out it ngatanan nga participants hiton JACA 21 for architects all over Visayas area. Yana ini nga February 19 and 20. Hi, maupay nga gab-i po ha iyo. Oy, Kuya Yones, adi na reklamo. Ginatawag ngani ko niya Sulibangko, pare, ginpaparungan ko niya. 4 months na kuno nga nagtitinawag hiya. Ay, Kuya Yones, adi na, sige la yun. Good evening, AR, AR. Basta Sara ngan Bongbong ay it gumawas ito, sarabong kuno ito. Sabong. Perdida. Good evening, kuya. Greet ko mga hin happy birthday kan Bakikang. Kan Anibong, Julita, Leyte. Salamat. Bakikang, una ko ini adala kuan. Ha comics. Nabasa ka comics adto, Karindo? Ay, oo, kan kay napliti pa ngani dida ha Tacloban, dida sidewalk. Oo. Na, ako na kito, napila kita hin pamalitin mga comics. Di ka di mo pwede magbasa balay, di ba? Oo. Kay masisina man ito naton. Malagi. Iyo, ako nagtulula kay nangangalas adto, basta nagbibinasa kami comics. Ang gibubuhat namo, napakadto kami ha Ugaban. Didto ha Ugaban, damay tugbang kami, oo, Carigara, no, tugbang dida. May-ada dida, nagkukuan, iton ginkukuan na ba niya, ano ini, ginuusa na niya ka, kuan an mga, kay di ba adto mga itutuloy, itutuloy. Oo, itutuloy. Oo, pagkatapos, ginhimo na niya nga bagan libro. Oo, okay. Oo, adto kami to didto. Bubukbind niya. Bubukbind niya, oo. Sa adto kami to didto, napila kami, damo-damo an kami to nagpipinangbasa ito. Maupay ito nga negosyo. Ay, lagi. Oo. Attorney Abet, Kuya Rindo, asgad la kun ano it pwede file nga kaso. Hin. Kay ak amyaw, gin-apadong an iya pari. Nahulog ha salog. Kay ginpakianan kun ano iya ginhihinulat. Binaton man an iya pari nga pidno o di kabra kay nahulog. Ginhulat paglutaw. Anak ko na, nakatinuhay ini. Tinuyaw man ini. Amo na, kay bako no kamo mga pusong, sa ito kita ka. Attorney ngan kuya, hadto an Vietnam, mas hataas kita ha ira, kay nagyera hiya ha ira. Na-import, ano to? Na-import hira hin bugas sa aton. Yana, kita na it na-import hin bugas sa ira. Kay ano? Tinuod ito. Maupay it palakat hin ira gobyerno. Yun. Eksakto. Bullseye talaga ito. Bullseye. Yan. Oo. Good evening, Kuya Rindo ngan attorney. Abid Hidalgo, Abid yun. Adi hin akon tigo. Oh, dito iton kuan. Number hin hatag nam kanina, ha, makadto ka ito. Ha? Sige, maupay gab-i, mga kuya. Test ito han kapirawan, mag-greet la ak hin happy 25th birthday kan Justin han Sitio Batang, Kapirawan, Palo. Yan. Happy birthday. Good evening, Kuya Rindo, ngan Attorney Abet Hidalgo. Usa gad ako nga parag-uma. Waray nam kalibre kay puro man la pag-inuran kon pwede masulod akon paglabandera ha iyo. O, masulod na paglabandera ha iyo. May lakad ha iyo kon. Tao na. Ay, ako naglulugar ako paglabada. Oo. Ay, ako na, pinabilin nga hinot baga mga palaba dida, kay awat na la baga makaremedyo ay. Kon may kamo pa, lalabhan dida, sige, kay text la ako. Kuya Rindo maglalaba. Okay, no, ano, dako, mahal daw ito, Kuya Rindo. Ba, dako it baga sula na ako. Okay, baga. Oh. Mga itong kakurukuso ka ba? Tapos mga pagkurukuso, tapos mga ilublob la niton, kuan, ano, niton, sabon. Pero ilublob kamo tak kalaba, ha? Kuya Rindo, attorney, katukwaw na yana, at naman. Katukwaw na yana hit manok. Salit, it iyo mga manok pangihawo na la. It yana nga malaksi pa, Jason ini han Kasilion. Pamatuod gud adi ni attorney katukwaw. Anak ko lagi, anak bag-o ka sad pala. Pero may kuan man, may-ada man ito, di ba, pakiana kamo ha kuan, ito naton municipal agriculturist. May-ada ito, ano ni, may-ada ito, parang bagan bakuna o di ngani kuan. Agin pa, gibubutang dida ito ni Rimnon iton mga manok. Para bagan bulong ito hiya. Ah, okay, okay. Oo. Good evening, mga sir. Nangungumusta la ako hit ak mga kaurupdan, mga kapaturan ha Barangay San Pedro E. Chavez family, ngan Mention family, ngan an ak tulo nga pinakamamahal nga anak, hi Kenneth, hi Janet, hi Jezebel. Damo nga salamat, namamati kami ha iyo permi. Good evening, Kuya Rindo, Attorney Abet. Pira na iyo mga edad? Nakakatima pa kamo? Oo, gud. Ba daw, sus, bis ka naman. Sige, pakadi kay magpaplanat kita. Ini nag-text. Baga 632 it katapusan. Oo. Baga na. Nakakaroon ka ano, baga pa, ano? Nakakatamay ka. Nakakaroon ka gud na daman. Pakadi kay papaplanat kita. Kita, unta ka dito pag-umagahan. Attorney. Nakakatima pa kuno ka. Pero natitima man kami kita. 1:32 na, usa ka oras may tunga ta amon programa. Natitima namon kita daw. O, di ba? Nakakatamay. Tamay ka. Happy listening kan Miss Shani Altea ngan Esel han Barangay Maslog, Lawaan, Eastern Samar. Umagi ako didto. Maslog? O, diri ha kuan, Lawaan. Oh, Lawaan. Oo. Hi, mga sir. Greet ko la hira Bobby Garata, Junie Antojado, Kuya Danilo, Ate Nora Udtuhan, Nancy Villena, Ate Naring Kayanes, Gemma Rico, from Josephine Lumbre. Good eve, Bulls AR. Wow, may iba na tadkaran. Bulls AR na. San-o pa ini maundang nga uran? Malulumos na kami it lutak. Diri baha nga diha Iraya. From Yagsam with love, Iraya chapter. Uy, haro ada ini, Yagsam. Haro, haro, haro. Kuan ito, Iraya ito, tikadto ito ha kuan. Ha, ano ini, Burabod. Oo, ito dito. Malulumos na kuno it lutak ba? Duro ito. Daw, ano, amo na ito iton, hikita yana, pagmatngon kita, kitaon ta iton bulos hiton kalibungan. Di ba? That is nature's response to what we are doing to nature, di ba? Anong ginbubuhat ito naton kuan, kalibungan? Binubulos kita. Nanumdom ka, Karindo, di ba, pag ano ini, pag Yolanda? Oo. Bagan ginhuwad daw an mga hugaw dida kan Kabato Bay, ano? Ngan it Tacloban. Purbida an lutak nga mag-itom-itom. Balit. Di ba? Ay, naringa sa attorney kay hiya ako na agom akiton. Purbida nga kaitom-itom ko man nga lagay. Kabito, pastil an Ginoo. Bago din kuan niya, no? Ginsarok nito, tapos ighuwad. An mga, an panapton, attorney, nahurom hiya. Sigon ta an Yolanda, kay kuan adto. November 8 adto, attorney, no? Oo, oo. November 8 han aga. Pagkakulop, mga siguro mga alas 4, nanguan kami ng mga panapton. Bado, oo. Budoy, nanraginit la. Puro mga lagay. Dumog, dumog largo. Dumog, oo. Una-una, waray pa ngani mag-24 hours, dumog largo, agi ito nga maitom-itom, pastil an Ginoo nga lagay tikang ha dagat. Adto, papanimat ko na ito mga taga-Tacloban. Balit. Nga, ngan hin vicinity nga municipalities, ano nga, ayaw gud ako hinugawin niyo. Amo na. Di ba? Ito yung gimbalik nga, ho. Ikaduha, iton aton LMWD, kinahanglan kunta pag ngan hiton City of Tacloban, ano, nga iton mga haragrani nga mga bungto. Pag, pagplano na kamo pag, ano, paghimo hin sinisiring nga, kuan ba, iton wastewater, community wastewater treatment facility. Oo. Oo, nga bago iton mga mahugaw nga tubig gumuwas ngadi ha dagat. Lugar bago, lugar dapat diri diretso. Diri diretso. Okay, okay. Oo, kay amo na iton kuan. Iton aton mga bays, sugad iton kan Cabato Bay, ano. May carrying capacity ito, ya. Karon, sigon iton carrying capacity, hasta la nga datubtob iton iya iton paka It iya baga akos. Akos nga pag-recycle iton iya mga hugaw nga ginkukuan niya adto. Sobra-sobra na ngani, ada kay nagigin kuan ito. Nagigin septic ito, Karindo. Yan, oh. Nanunubnob kadto, Karindo, usahay mabaho dida ha kuan, waray pa Yolanda. So, dida, amo ito nahihinabo. So, pagmatngon na kita, please. Good eve, Kuya Rindo, Attorney Abet. Naka-chat ko an bugto han ak ex-boyfriend. Uy! Tapos, nangumusta ko. Ngan nagpakiana ko han iya bugto nga ungod ba nga may-ada na asawa han iya kuya, an iya bugto han ak naka-chat. Tapos an iya bad news siring niya ha akon, may-ada na daw kuno asawa. Ngan burod na daw kuno. Okay. Tapos iya pa ako gindinuroy. Tapos ginsumatan ko niya han kamatuoran han ngatanan. Salit asya nga waray na pag-chat ha ak an iya bugto. Kay bagan ginpapaselos ako hadto niya. Mag-aano ako, mga kuya, para diri ak masakitan han mga sumat ha ak ngatanan. Nangangarol ako hin sagdon kay pirmi ko ginhihinunahuna iton mga yakan niya ha akon. Dear Kuya Sid Palaña. Sus, at oras ha piki na, Attorney, maupay ini sagdonan. Oo, baga may background pa nga. Dear Kuya Sid Palaña. Good evening ha iyo, kuya, ngan attorney, adi kami namamati yana with my mother-in-law, ha Nanay Esther, while nagpapakaturog tak baby. Lovely, lovely twins day po ini. Ha Rawis, Sandulag, salamat an pagbasa. Oy. Attorney, damo-damo an pa ini at mga barasahon, pero pasensya gud kamo kasangkayan. Pasensya lang po ha, tat oras talaga gimbal na, kumbaga, sin paano, babasketball kami itong mga kabataan pa kami. Gimbal! Gimbal na. Oo, human na. Ada kita Biyernes magkikirigta liwat, ha? Oo. Biyernes, bubulahon naton liwat an aton patigon ni Kuya Rindo. Baton ni Attorney Hidalgo. An aton, kuan, kuya, an aton mga frontliners, Karindo. Ano gud ini, makakakarawat ini han, kuan na, han bakuna, kun ano, baga. Patintahon na baga nagtitigo-tigo pa ini. Baga nagtitigo-tigo pa, baga. Pero bisan sugad ito, di gud kami nawawarat amon pagpasalamat ha iyo mga frontliners, ang galing niyo. Dako hin duro iton aton utang nga buot ha iyo nga mga frontliners. Utang nga buot, sa Tagalog, utang na loob. Yan, di ba? Oo. So, salamat ha. Salamat ha naton mga frontliners. Thank you po, thank you po. Ha ngaran liwat ini kan Marlo Moreto, kausap niyo. Attorney Abet Hidalgo. Ini ba ni Rindo Lagonoy. Damo salamat, maupay nga gab-i aton ngatanan. Bullseye! Waray plano pamersonal, kundi obligasyon la turo-timbangon an mga isyu para mas maintindihan an karaygan hini. Kutob iton sunod, ha pareho la gihapon nga estasyon ngan oras. Salamat han iyo pamati.